dobry w ten piękny, słoneczny dzionek. Marcina tam w tle widzicie. Dalej biedny męczy się z obiciem domku. Spójrzcie tutaj, widzicie jakie, co niektórzy was się dopytywali, czy to jest nasza lawenda. Jeszcze nie, ale wiecie jest co? nasza, jak nie nasza. A no tak, no dostałam. Tak, to do macanta należy, prawda? Macane do macanta. Tylko od znajomych z Wrocławia. Ale wiecie co, chyba na przyszły rok to zasadzę. Może jak nam się uda na jesień wsadzić wzdłuż drogi. Właśnie ja miałam taki plan wcześniej, żeby pomiędzy lipami wzdłuż alei dać różę jadalną. Tylko wiecie jak z tą różą jadalną? Ona rośnie pięknie, fajnie i dla pszczółek jest super. Natomiast no niestety są kolce, prawda? Z którymi będziecie musieli się prędzej czy później zmierzyć, jak będziecie ją przycinać. I tak samo no nie wiemy jak ona bardzo się rozrośnie, jeżeli chodzi o nasze ogrodzenie sadu, bo też tam później będą w międzyczasie owieczki wypasane. Chodź, Azja, chodź. Azja, idź do klimatyzacji. Chodź. Azja. Azja. No chodź. No, męczy się, będzie z nami. Aziutka, chodź. Chodź, poczekajcie, chcemy Azję wziąć. Chodź, Azja! Wiesz co, weź tą patelnię, może na patelnię pójdą, żabciu. No tu masz jajko na patelni. Azja, chodź! No nie pójdzie, nie ma sensu. Marcin nie poddaje się, nie daje za wygraną. Chodź. A, na kiełbasę. O, Amber pierwsza. A ty co? Amber, Śpisz. ona śpi. Chodź. Będzie ci przyjemnie. Tanciu! Oj, żabciu, no zostaw je, jak one wiedzą lepiej, no. Jak na słońcu ten pies, że ona wypadnie. Kochanie, jakie słońce, no troszeczkę jest słońca, ale nie za słońce, dużo. jak ja się wywracam tak jeszcze. A ty to wiemy. Dobrze, wracając do samej lawendy. I chciałam róże tam zasadzić, natomiast teraz jak mi właśnie znajomi przywieźli tą lawendę, nie wiem czy nie lepszym pomysłem by było właśnie wsadzenie pomiędzy lipami lawendy, bo raz, że ona się też tak nie jest tak strasznie ekspansywna, nie rozrośnie mi się na całą szerokość pomiędzy drogą a tym płotem, będzie łatwiej ją ścinać, no bo jednak nie będzie kuła, a pszczółki też ją lubią. I tak się zastanawiam, tylko że wiemy, że lawenda lubi suche podłoże, więc prawdopodobnie trzeba by było jakieś takie kopce tworzyć, ponieważ no, my mamy tutaj glinę i nie wiem, no lawenda nie lubi ciężkich terenów, ona lubi bardziej takie suche, piaszczyste, no dlatego by trzeba było kopiec stworzyć. No jeszcze myślimy, wiecie co, no naprawdę zastanawiamy się, no bo ten zapach cudny jest. Część robię tutaj na bukiety, bo jutro przyjeżdża sąsiadka, to dla rodziców, które dam i sąsiadce, a tak samo dla mnie, że po prostu no jakoś to już przeschło, bo to leżało u mnie w kanciapce, tam gdzie mydełka robimy. Nie na słońcu, nie, to tylko teraz tak wyciągnąłem, żeby tutaj łatwiej pracować i to co się ukruszy jednak, no nie musiała później tam zamiatać. No i dlatego to w tym momencie no trzeba jakoś to ogarnąć i trochę jeszcze do takich saszetek mam z zeszłego roku, bo to dostałam, pamiętam od kogoś, już nie pamiętam. Nie jest to len, lepsze by było, może jak pojadę do Jeleniej Góry, do Mysłakowicach, mamy właśnie tam fabrykę lnu. Znaczy sklep, może fabryka to już przesadzona, ale jest tam sklep pięknie zaopatrzony w len. Inaczej w białe złoto, bo przecież kiedyś Polska słynęła z lnu. To był nasz tak jakby skarb narodowy, naprawdę jakie to były? To jest szlaki, no szlaku jedwabnym. Właśnie wymienialiśmy się naszym lnem na jedwab. Ale to, no dlatego mówię, że to białe złoto, tak? Dobrze mówię. Także ci co są, dzień dobry, także ci co są w zarządzie i nas oczywiście tłumnie oglądają, bo chyba wszyscy politycy, no wiadomo, no wszyscy politycy i ich rodziny nas oglądają. Tak. Pomyślcie, czy aby nie warto wreszcie się uwolnić od pewnych, że tak powiem,
europejskich krajów i zależności. Ja wiem, że wpadniemy w inne. Wiem, że inne, ale Chińczycy są na tyle fajni, że niedemokratyczni. Im zależy na interesie i długoplanowym interesie, a moim zdaniem no, krajom, które są blisko z nas, troszeczkę za bardzo nas do... Coś wam śmiesznego powiem, popatrzcie, czy byście to zauważyli. Unia Europejska, oczywiście pod przewodnictwem Niemiec, to jest oczywiste, wszystko jest pod przewodnictwem Niemiec, nałożyła, czy nakłada cła na samochody elektryczne z Chin. Są fajne samochody, bla bla bla, Chińczycy mają świetną technologię, obojętnie czy nam ją ukradli, czy nie, myśmy sami ją wywieźli, a nie nam ukradli, może przy okazji nam ukradli, jak myśmy ją wywieźli. Nałożyli cła, no, żeby bronić rynków producentów samochodów niemieckich, no bo umówmy się, że Niemcy produkują samochody, Francuzi znacznie mniej. Ale powiedzmy Unii Europejskiej, okej. Do tego momentu powiedzmy jestem w stanie wszystko zrozumieć. Wiecie jakie cła Chińczycy powiedzieli, że jeśli to wejdzie albo weszło w życie, jakie na nas nałożą? Import mleka i wieprzowiny powiedzieli, że oni nałożą cła na import, czy tam zmniejszą ilość wieprzowiny i tego. A kto produkuje wieprzowinę i mleko? Polacy. Także Niemcy będą sprzedawać swoje samochody, a Polacy nie będą sprzedawać swojego mleka, bo działamy w Unii Europejskiej. Kochanie, ale nie wiem, czy my wieprzowinę jeszcze produkujemy, może znaczy, my już nic nie produkujemy, wszystko leci no bo wystarczy statystyki patrzeć, bo ja sobie pozwalam te rolnicze, jedyne jakieś newsy ze świata, co czytam, to rolnicze. No bo to nas interesuje, to nas dotyczy. No. Znaczy nie dotyczy, bo to jest wszystko jakby wielkopowierzchniówka, my nie jesteśmy wielkopowierzchniówką, mamy kompletnie ten, no idzie zagłada średnich gospodarstw generalnie i mięsa. I mięsa. No a co z tym Amiszem w Stanach zrobili? Tak samo? I ma płacić. No, ma płacić? Przegrał proces? Przegrał. No odwoływali się cały naród za nim stoi i przegrał. A Marcin, zobaczcie, no walczy tutaj, walczy. Tu odpady. Tu największy odpad. Największy odpad, tak. Z wiekiem bym powiedział, że ten odpad się jakby toksyczny robi bardziej. Oj, nie przesadzaj, nie przesadzaj. Najlepsze, ostatnio pojechaliśmy na ognisko, zresztą wiecie, jak już oglądaliście nasz ostatni odcinek i cały sprzęt zabezpieczyliśmy tutaj w takim koszyczku, grubą folią, którą tam w tle widzicie, naprawdę. Przyjeżdżamy, folia oczywiście z boku, deszcz pali na grubo, no. Trochę pomokło sprzętu, jedna wiertarka nie odpaliła, ale z nią to tam pół biedy, bo ja sobie ją naprawię, bo i tak silniczek tam nawalał, także podejrzewam, ale no zobaczymy co dalej, czy ona ruszy, nie? Czy to nie płytka? No zobaczymy. A na pewno nie trzepła bateria, bo bateria i się ładuje, tak, bateria nie trzepła. Nie? Dobrze, ja wracam do swojego tutaj dziergania. Ostatnio troszeczkę lawendy wrzuciłam do herbaty, ale naprawdę tyci może tak z 4-5 takich tych i Marcin mówi, że kostkę do toalety pije. Nie wiem co on ma z tą kostką do toalety. Zawsze jak lawendę mu daje pod nos, to mu się jakoś to dziwnie kojarzy. Nie, powiem Ci szczerze, że w ogóle mi się nie kojarzy, ale wydaje mi się tekst wyjątkowo dobry. Aha! Zawsze mu się stało z kostką. Dam to oczywiście do sypialni. Podobno, nie wiem czy to jest prawda. Co takiego? Można! Dziękuję! Podobno lawenda odstrasza komary. Podobno. Nie wiem, zobaczymy, sprawdzimy, bo ostatnio, chociaż nie ma w tym roku, muszę Wam powiedzieć, tak dużo komarów i wbrew pozorom kleszczy. Przynajmniej u nas na działce, zaznaczam. Ponieważ mamy teren ogrodzony, to dzika zwierzyna raczej do nas nie wchodzi i widzimy po pieskach, że nie mają kleszczy. Na początku roku, jak była wiosna, przed tym przymrozkiem, to tam kilka złapały, ale teraz jakoś taki jest spokój. W porównaniu z poprzednimi latami bym powiedział, tak, że no ten rok w porównaniu z poprzednimi, najlepszy. Ale dlatego mówię, może ten mróz pomógł, albo to, że jednak na działkę już zwierzyna obca nie wchodzi, więc to też na pewno pomaga. Tak, psy raz, że straszą, tak, a dwa, że po prostu Na razie mam takie wsiowe wstążeczki, czerwoną, ale wiecie co, to tylko tak na chwilę, na teraz,
żeby po prostu już zrobić te bukieciki i powiązać i nawet niech one jeszcze będą wisiały i dosuszały, a później to oczywiście zmienię na taką dratewkę, to jest, jak to się nazywa? Takie parciane, dratewka, no. Na razie mam to, co mam i po prostu takie tymczasowe rozwiązanie. Takie małe śmieciuszki to, albo jak jest takie gałąź niewygodna, to daję tutaj, jak widzicie, do pojemnika i później do torebki wsypię. Dobra, trzeba było raczej pokazać, co mój mistrz robi, bo już tam naoglądaliście się, nie? Co on robi? Ciągle to samo. No to żeby nie było, że nic nie robisz, no. Że deska jest za gruba. Jak za gruba? No, taki mamy sort, Klaudia. Że wystaje? Zobacz. Ale tutaj widać, Nie wiem, co tutaj robić. tu po grubości widać Tak. jakoś. Będę ci mówił, Klaudia, i tak będzie, popatrz jak to wystaje, i tak będzie wystawać. No, Tak chyba, jak że... teraz, popatrz, tak jak widzisz, to jest... Co ja mam robić? Co ja mam robić? To teraz wszystkie takie dechy mogą być, albo każda jest... Ja nie wiem, co mam teraz robić. Kurczę, nie wiem, bo to gwoździem nawet to i tak nie dojdzie. I widzicie, no i cały czas jest jakaś zagwozdka. Nie wiem, czy to teraz z profilu jesteście w stanie zobaczyć. No ta deska jest no o 2 mm chyba grubsza, czy więcej. Holender. I ta tutaj też się wydaje, kochanie, taka grubawa. Nie wiem. Która? Ta tutaj, nie? Nie mam pojęcia. No już nieraz słyszeliście nasze jęczenie, no ale nie dziwcie nam się. No ta jest od tego. Czyli ta będzie pasowała z tym. Ale pytanie, co my mamy tam teraz co tam jest na palecie? Czy wszystko, wiesz, że raz się odgrodzę, to będę miał teraz zęby, kurde. Raz No tak, a później znowuż będzie za chuda. Tak. Będziemy tak tańczyć z nimi, z każdą jedną. Nie wiem. Tak? Dobrze? Powiem wam, że kurde, dobrze mieć narzędzia. Ile razy to już mówiłem? Jeszcze raz, co mówiłeś? Jeżeli mam dobrze mieć narzędzia. A co mówisz? Tak, nie, no nabijamy się, znaczy ja się nabijam, Tyle ale razy faktycznie. to dupę ratuje, to wy nie wyobrażacie sobie. Nie muszę wyjeżdżać, nie muszę większość rzeczy jestem w stanie tak przerobić, żeby mi pasowało. No także jakby ktoś się brał za takie DIY jak u nas i miałby na to siłę, ochotę, to myślcie o narzędziach. Naprawdę myślcie o narzędziach. To jest podstawa dobrej roboty. I dobre narzędzia, nie jakieś takie, wiecie, no takie No dobrze, nie będziemy mówić marki. niepewne firmy, bo to, wiecie o co chodzi z niepewną firmą? Tylko, to ja nie mówię, że to jest jakaś super ekstra, ale z niepewną firmą chodzi o to, że dziś jest dobrze, jutro nie działa i co, będziecie czekać 2 tygodnie, aż wam zwrócą albo wymienią? Tu jest cały problem. Czasu szkoda. Czasu szkoda. Tylko... Coś ci tam podtrzymać, nagiąć? No. Before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Ale z ciebie się. Jezu, jak się wkurzy z niego. Właśnie takie miejsce znalazł. Cały ten zakurzony jest, jak tu ciebie całować, jak tu ciebie całować, kochany pies. O, żabciu, dziewczyny mnie wołają. Idziemy. Kozy mnie wołają.
Ja wiem, że ty byś chciał. Ja wiem, że pies by chciał więcej. Zaraz. Pies by chciał więcej. You come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Cześć, kochany kurzo. Most handsome man I'd ever seen. I said you must be the love of my life. Wiesz, jak je trochę wystudzi, to też będzie lepiej, bo nie będą się tak pocić, co nie? Tak, tak. Leci strumyk do kawki. Ale widzicie, z dwa strumienie są, z jednego strzyka. Klaudia stwierdziła, że niedługo będzie tu przynosić termos z kawą i od razu kawę sobie robić z pianką. Taką jedną rzecz dla wszystkich hodowców owiec, że nasze na przykład zawsze owieczki, i to samo było z Doli i Moli, że no nie wiem, czy na naszym pastwisku nie ma jodu, pewnie tak, no co mnie cały jest. I nad morzem, no nie ma jodu chyba. I wiecie, zawsze jak nam są maluchy, takie właśnie jak te nasze tutaj pulpety, to tutaj pod brodą, oj nie wiem, czy to uda się pokazać, tu pod brodą robi się taka gulka, wiecie, taki wole, takie jakby zmiany tarczycowe. No i my zaczęliśmy na 30 litrów wody tak mniej więcej dodawać 40 kropel, znaczy no wiecie co, my nie wiemy czy 30 litrów, na ten nasz hobo, który wiecie, że lejemy wodę, dodawaliśmy 40 kropel jodyny, codziennie jak była woda nowa dodawana, czy co drugi dzień raczej, i powiem wam, wszystko zeszło. Nie, ale warto też wspomnieć, że to nie był nasz wymysł, bo byliśmy u znajomych, którzy mają kozy i mieli jakoś tam problem z chorą kozą, więc przyjechał do nich weterynarz i on zobaczył, że chyba u jednej czy u dwóch kóz powstały właśnie tutaj, tak jak i Klaudia ma, zmiany tarczycowe, takie gule im się to podobały. I on właśnie im doradził, żeby podawali codziennie jodynę do wody. Tak. Oczywiście w odpowiednich proporcjach. Tam się chyba daje 2 krople na litr, z tego co ja doczytałem w internecie. Tak, bo mówi, że no tutaj no, nasz teren no, nie jest ubogi w jod i właśnie no, dlatego powstają takie później no, problemy. No, więc to nie jest nasz wymysł. No co tak się bronisz? Nie no wiesz, no bo ta tak no jodyna to wiesz, no trzeba ostrożnie z nią. No trzeba, to jest też tak, można przegiąć i otruć. No właśnie dlatego o tym mówię, wiesz. Żeby... 2 krople na litr, jak macie takie problemy. A pytanie, czy Klaudia nie powinna, jak ma taki podbródek, właśnie trochę sobie jodu, ale naprawdę, no jodu, nie? To po to jest. No tak, no. Wiesz, taką jakąś dawkę dla człowieka, czyli ty byś musiała butelkę na raz pewnie. Popatrzcie, wiecie jak tu jest gorąco? Zresztą kiedyś by trzeba było chyba nawet termometr tu zainstalować gdzieś jakoś mega wysoko, co? Aha. Żeby zobaczyć jakie tu temperatury mają. No, jaskółeczki ganiają już, tną nasze muchy. Bardzo nam z tego powodu przyjemnie i miło. Wiecie jakie wyluzowane towarzystwo? Ale dzisiaj będzie palnik. Dzisiaj tak, 30 No, stopni zapowiadają. Wyszliśmy wcześniej, z godzina 7 rano. Żeby jeszcze coś porobić. Tak jest. Bo tak to później to już wiecie, no ciężko. Nie ma bobków w środku? Nie jest źle, szczerze mówiąc. Glony nam się robią. Ale to Takie zawsze, małe, to normalne. No, ale to zawsze. Tu wyleję trochę Tam dalej, wiesz, bo tutaj jest zawsze mokro. Niech trawa też dostanie, może wreszcie Znaczy urośnie. ja wiem, Nie ma wiesz, szans, żeby no nie urosła. sądzę, myślę, że może popalić, a chociaż tu nic nie ma co do palenia. Zostaw kamerę. To diabełki małe. Lucio. Słomę. No coraz. Tutaj trzeba dostawić, kochanie. Co się dzieje?
Nie ma co O do Boże. Co tam? Słoma, wszystko, picia. tak? Wszystko, no. Że trzeba jechać do Mirka, Tak? no po ten, Po owiec, balot. bo czy tam, no po jakąś słomę. słomę, żeby tu zastawić. Tak, bo zobaczcie jak one tu wyjadły. Ojej. O, teraz jesteście w stanie zobaczyć. Widzicie jaka dziura? No wyjadły to. Więc musi... A tutaj jest no... konstrukcja cała oparta na tych balotach. Oj, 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 oj. Ale se po tyłku polałem! No widzę, masz całe gacie mokre. Całe! O rany, ale fajnie! Ale fajnie. Ojej. One mniej z tego piją, wolą, Tak. wolą kus, Patrz, nie patrz, wiemy patrz, czemu. patrz. A, do słomy. Widzisz? I dlatego tam tutaj masz miałeś balonach. słomę w To co, wodzie. może przesunąć tą wodę gdzieś indziej? Może Mo- tam? Nie, one tam będą łazić. Wiesz co? Może tam przesunąć, tak, ale nie będą jadły, jak tam dam wodę tam, gdzie jest Nie, wyschowane. będzie pełno słomy, one Będą- się nie wejdą w to, powstrzymają. będą dalej. Tak, tak, nie powstrzymają się. Wierna towarzyszka obchodów. Wczoraj im pół nalałem jeszcze wieczorem. Ile? Pucha. No, widzę. Tyle. Ruszamy się. Chodźcie. Chodźcie, spacerujemy. Wy już znacie. Spacerujemy. Jak w tym, jak w więzieniu na spacerniaku. Jejciu, no. Wszystko napakowane. Troszeczkę na poranny jogging. Raz. Chcę patrzysz jak wykręcać? No, początek był ciężki, nie? No, bo wiesz co, te dziury. Tutaj no po prostu ta działka jest niesamowicie zorana. Będziemy ją gryzarkować. Nie wiemy czemu, jakoś się pozapadała. Może tych No karczowników strasznie, jest wiecie multum co, i naprawdę. normalnie siada. Tutaj no to jest dziura na dziurze, nie ma Taka bardzo nierówna jest. bardzo. Nie, że pies kopał, to jest inaczej. Powiem wam, że ciężko jest umieścić 3 karmidełka dla tych grubasów. Miejsca nie ma. Biją się, co? No, a wypadałoby, żeby było jeszcze jedno na dobrą metę. Tak, ale to wiesz co, ja nie Ale wiem nie gdzie ma by to jeszcze dawać mniejsze. już. No. Tutaj jest jedno pod spodem, pod tym wodą, też karmidełko. I tutaj jak widzicie są 2. Jak dupami siedzą trochę w tych, w tej wodzie. Przygotowania. Deski są już pocięte. Teraz tylko śrubki, wkrętarka i lecimy do kozuch. Wiecie co naprawić, bo już widzieliście.
za dużo do tych jajek nie ma. Wiecie co, teraz jak zdjęłam siatki, zaraz przyjdziemy i wam pokażę, bo kosiliśmy trawę, to kury się rozpierzchły nam po całej tutaj działce i co chwilę znajdujemy nowe gniazda. Musimy tą siatkę już chyba na dniach założyć, ale jeszcze wymaga, niektóre miejsca wymagają podkoszenia. No bo zobaczcie, no bieda. 7 jajek, w tym jedno tak stłuczone. I mamy jedną kurę, która nam... Uj! Może ja wyjdę z tego kurnika? I mamy jedną kurę, która nam dziobie jajka. Nie jesteśmy pewni, która to. Musimy ją jakoś przehaczyć, albo nie wiem, jakoś kamerę tam wsadzić z oświetleniem, bo ciężko nam zobaczyć. Codziennie nam 3 jajka tłucze. Dzisiaj to jest jedno, ale za dużo jajek nie ma, więc no też na całe szczęście i nieszczęście, nie wiem jak to interpretować. Ale mamy taką, która dziobie nam jajka. No i jak tak dalej pójdzie, to skończy w rosole. No bo co? No codziennie 3 jaja zawsze są obite. Ja idę szukać dalej gniazd. W dzisiejszym odcinku to już tyle, znaczy w dzisiejszym i nie w dzisiejszym piątkowym. A tutaj co się za nami znajduje, zobaczycie w niedzielę. Więc zapraszamy Was na wycieczkę w niedzielę. Tak, będzie coś innego. A Coś co tam? innego. Przecież nie zawsze muszą być kozy. Kozy są z nami, ale w innym miejscu. No. Dobra, nie uśmiechamy się, bo prawdopodobnie mamy czarne jagodowe zęby od jagód. No ale dobra, była wyżera nie... i zobaczycie co jest, gdzie są najsmaczniejsze naleśniki w Polsce. O, Amber. Idzie? Idzie. Amber No. czeka. Dobra, idziemy. Amberek czeka. Już. Widzicie ją tam? Tam daleko w prawym. Tam daleko. Ona już wie, gdzie iść. Dobra, zapraszamy Was w niedzielę. Trzymajcie się. Hej, Hej. hej, pa, pa. I know you've heard it all before, but you are the love of my life.